Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. ARSAr mujahid bái ókkol de asé, Mog bái ókkol de asé, dinottú dine zobordos maramari ókkolor Arkanor mazé de asé, ARSAr mujahid bái ókkol de asé, Allar torfóttun de asé kamiyabi gorí de héndilla dahá zar. Ar de asé Mog bái ókkole dinottú dine ARSAr uore ar RSO ziín asé, híinor uore de asé misá misá, zútha zútha, beca beci elzam ókkol lagai diyó dahá zar. Indiyar mazé de asé Rohingya musolmanore de asé karun loi felaiyóre, faní ókkol loi felaiyóre, bondó gorí diyóre de asé beca beci hostor mazé rakíbo hoiyé de héndilla dahá zar. Kessú kessú maincóre already rakí de héndilla dahá zar. Hás gorí de asé Indiyar mazé ziín añárar mozlum koum asé, híinolla fottíek zone farot dóri dua goríba. Rohingya musolman de Bangladecór kessú manúic Indiyar mazé toitta sahara loiyóre refugee boniyóre asé de héndilla kessú maincóre de asé zaibo bolla buli hoiyóre Indiyar sorkaror torfóttun de asé elan goijjé diyó dahá zar. Indiyar mazé de asé sahara loiyé de Jommu de Kacmiror mazé de asé beca beci Rohingya ókkolore toklifor mazé raikké, ar de asé beca beci perecanir mazé asé Rohingya refugee boni asé de héndilla kessú manúic. Arkanor mazé Mog bái ókkol loi ar de asé ARSAr freedom fighter ókkol loi ar beca beci maramari ókkol, zong ókkol soler de hé thaimor mazé ziín Rasidor mottí de asé Mondur mazé ekkán trak loi ar de asé ekkán gari loi ar de asé fañs zon maincé de asé beca beci mal saman ókkol Mondur mazé golar, tarfore racon ókkol, tel, fiyañs, dhail, nun, héndilla doila bodila saman ókkol golar de hé thaimor mazé de asé ARSA ye híyanor uore hámla goríyóre ziín Mog ókkolottún sai saman ókkol accíl, doila bodila hánar zinis ókkol accíl, híin de asé ARSA ye dhaheti goríyóre loi giyé hén hoiyóre zanai de dahá zar, Mogor midiyaye leikké de dahá zar. Hás gorí de asé híin honó halotor mazé sóiyi no. Alhamdulillah, añárar Ustad Khalek sábe yar hoddin age de asé elan gorí dil, zeçé ARSA asé héçe de asé kúla mela goríyóre ziín pablik ókkol asé, ziín civilian ókkol asé, híin de asé soli faribó hén hoiyóre Ustad Khalekor torfóttun de asé boyan niyalai dil de onora fottíek zone deikkó. Alhamdulillah, añárar mujahid bái ókkol de asé honó halotor mazé pablikor uore hámla no sola, incállah mumkin no solaibo buli hoiyóre añárar mujahid freedom fighteror torfóttun hoiyé de onora deikkó. Te hás gorí de asé Arkanor mazé ziín civilian nam diyóre de asé Mog ókkole solafira goré, ziín awam pablik, sadaron pablik nam diyóre de asé ziín pablik ókkol solafira goré, híin de asé beci issá Arkanor mazé Mondur elaka, Mondu Busidong Rasidor mazé beci issá Mog bái ókkole solasol goré de hondilla hén hoilé sadaron fucak finiyóre, sorkaror dress no fidiyóre de asé, uniform no fidiyóre, sadaron pablike zendilla uniform fide, sadaron pablike zendilla háñs ókkol fide, hoor ókkol fide, héndilla gorí fidiyóre de asé solafira goré. Ar de asé tará fottíek zonottún fistol, ostro ókkol táke sob somoi gairor mazé. Toi de asé añárar mujahid bái ziín asé, alhamdulillah, híine de asé sini fare, taráttin ostro ókkol táke de hoiyó fare. Te ziín Mog bái ókkol asé, híinor uore hámla solai fare. Alhamdulillah, honó halotor mazé añárar mujahid bái ókkol de asé, zedún party ókkol asé Rohingya musolmanor bútore, hédún party ókkol honódin de asé awam Mog ókkolor uore, awam pablikor uore hámla no sola, sámnettún no solaibo de híyan añára biccác gorí incállah. Hás gorí Arkanor mazé ziín Rasidongottún Mondur mazé de asé ziín háiddo ókkol, tel, dhail, soil, nun, fiyañs ókkol aner de asé, híin de asé Mog bái. Toi de asé Mog bái fañs zonoré de asé dóri felaiyé, fañs zonoré de asé dóri felaiyé ARSA freedom fighteror torfóttun. Te hás gorí Moge leikké de hondilla hén hoilé awam pablik Mog de asé fañs zonoré de asé ARSA ye hodé dóri loi giyói. Toi híinoré de asé añára de asé doila bodila ziyánti dóijji híyanor mazé zaga, doila bodila zagar mazé tuaiyóre hodé fañs zonottún hodé tin zon faiyí. Toi uggúa de asé gura fua, 3 bosóijja fua, héne hoiyé de dahá zar. Alhamdulillah, añárar mujahid bái ókkol honó halotor mazé héndilla no goré, incállah noó goríbo, onora fottíek zone zano. Mog bái ín de asé foul ói giyói, fiça háite háite. Ze Mondu Busidong Rasidongor mazé de asé ARSA ye marer, asé doila bodila gurufar bái ziín asé, híine de asé marer de dahá zar, alhamdulillah. Mondu Busidong Rasidong de asé taráttin añárar Arkanoré de asé gosá diyóre taráttin za foribó endilla uggúa somoi aibó, añárar party ókkol endilla uggúa maramari cúru goríbo. Itarattún de asé Mog bái ókkolottún dáibolla zaga no faibo, Mog bái ókkole de asé zaga motafek zaiyóre foóñsi no faribó. Ziín de asé Miyawdi Awdi elaka asé, fuk saide, híinor mazé de asé militarir torfóttun de asé Mog bái ókkolore zobordos hámla ókkol solar. Toi de asé doriyar hañsa hañsa yó boro boro nevi jaház ókkol, ziín Bormar sorkar asé, híine yó de asé boro boro jaház ókkol aniyóre de asé Mog bái ókkolore hámla ókkol solaibolla buliyóre ainné hén hoiyóre leikké diyó dahá zar. Ar de asé Mog bái ókkol iíne zodi no mane de óile, age zodi no mane de óile, Mog báigir uore de asé, añárattún ottún sola foille hámla, ottún gora foille hámla, ottún goríyum, plan laine eriya maniya. Te de asé, jaáñsor laine gora foredde óile jaáñsor laine goríbo buli hoiyére Mogor midiya ókkol, ziín militari sorkaror midiya ókkol asé, híinottú lekí de dahá zar. Te hás gorí de asé, Arkanor mazé de asé, beca beci zobordos foittí ekkán dinor mazé lorai gorar mazé asé. Te hás gorí Rohingya musolmanor guruf zedún asé, hedúne beci hom goredde dahá zar. ARSAr mujahid báinde de alhamdulillah, ítara gorar mazé asé, Allah ítarare kamiyabir mazé yó raikké. De asé ziín awam pablik marer buli hoiyére Mogor midiyar mazé sob somoi foittík din lekédde dahá zar, beca beci elzam ókkol der, zin Rohingya musolmanor guruf ókkol asé híinore. Toi hás gorí de asé, onora hoón biccác no deba de honó hálotor mazé añárar mujahid gurufor báinde honó hálotor mazé awam pablikor uore hámla no sala. Toi hás gorí de asé, fottí ekzone zano, zin Mog bagi ókkol asé, híine de asé, sádharon maincór hás findiyaré, sádharon maincór hoor findiyaré solafira goré. Ítara Mog bagi ókkolor midiyar mazé honnán niyala hén óile, ítara awam pablikor uore hámla gorér, Rohingyar parti ókkole. Rohingyar guruf zin asé, ARSA, ARSU, Islami Mahaz, híine de asé, Mogor, zin Mog ókkol asé, híinore de asé, hámla goré, awam pablikor uore, hén hér de asé, misá elzam ókkol laga. Hás gorí de asé, Rohingya koum ókkol dukabazi híinottí basi táiba, Mog ókkol asé de híinottí. Te hás gorí de asé Arkanor mazé ehón foijjonto añárar maa boinain Busidongor mazé, Undu Busidong, Rasidongor mazé de asé, Mog bagir zulumor mazé asé, híinottún de asé añárattú uddár óito mone hoó de óile, híinottún de asé añárattú dure óito mone hoó de óile, añárattú fottí ekzonottún de asé mujahid ókkol zin uiththé, híinore de asé sáñt diya foribó. Ar de asé tuáñra só, añára dhoilla bodilla decór mazé zin asé, híin honó honó hálotor mazé cánti nái, fottí ekzon perecanir mazé, kiyólla nizor wotón hára félai diyé tálla. Te alhamdulillah, Bangladecór mazé hókkani ulama ekram ókkole de asé zobordos gorí aré jihador boyan ókkol gorér, jihador elan ókkol gorér, híndi de asé nojuwan ókkole de asé Arkanor mazé zaibolla beci beci nojuwan ókkol toiyari loite dahá zar. Allaye añára fottí ekzonoré jihador mazé zaibolla, Arkanor mazé jihad gorí faribolla Allaye añáráre toufik douk. Ehón de asé Mog bagi ókkole de asé zúthabazi ókkol goré de dahá zar, zin Busidongor mazé de asé kissú kissú musolman asé de, híinore de asé gór ókkol banai dibo buli hoi aré, gór ókkol banai der de híndilla dahá zar. Hás gorí de asé ziyán Busidongor mazé Hoiyasuri asé, híyanor mazé de asé 600-or uore manúic foijjonto Mog bagi ókkole mari félaiye, kotol goijjé. Te ita asé 100 gór ókkol ehón bani der hon hon duk nazar. Te hás gorí de asé hítara de asé 600-or uore manúic maijjé. Arkanor mazé bóle ya gór bani dide manúic ín dóngco gorí baade ek gór banadde hálla. Ódodor Mog bagi ókkole hítara Rohingyare añára cánti dir, añára Rohingya koumore cántir mazé rakí hén giyóre fura duniyar mazé deháibolla. Tarár uore kes ókkol aibó de híinore haçibólla buli aré, musolman ókkolore dúka dibolla buli aré, Mog bagi ókkole abbar cesta ókkol gorér. Añára de asé awam pablikore zulum goríbolla uiththí de no hén, híyar de asé, yar age saf saf gorí aré ARSA torfóttun zanai diyé de asé. Alhamdulillah, añára dekí, onora fúinno de óibo. Ar de asé Mog bagi ókkole leké de mosjid, madrasa ókkol, ar de asé Mog ókkolor kiyam ókkol báñgi félai de militarir torfóttun, híinore de asé añára bani diyum, bani dir hén hoiyaré yó Mog bagir torfóttun, Mogor midiyar torfóttun leikké de dahá zar. Hás gorí de asé musolman ókkol zin asó Arkanor mazé, Allar waste kafer ókkolor dúkar mazé no foribá. Ítara añárar honó hálotor mazé cánti no óiyo de, cánti no óiyo dibo. Añárattú cánti óito mone hoór goilé Allaye zendilla hoiyé, ar añárar mujahid báinde zendilla gorér, héndilla gorí añára cánti faiyum de. Sóor de duare incállah añára zodi ettefak ói faijjí dóile añárar koum, incállah, biiznillah, Allaye añárar dec añára wafes faiyum, Allaye añárar decor mazé añárar wafes loi zaibo, añára aca gorí. Arkanor mazé de asé ar zedún báinde bosobas goré de manúic ókkol asé, híinore loiyaré de asé Mog bagi ókkole mitin ókkol goijjé Busidongor mazé. Zin madrasa ókkol, hefzahana ókkol, mosjid ókkol furai di félaiye, híinore de asé ar abbar wafes 100-or uore bani dibo hoiyaré Mog bagir midiyar torfóttun elan goijjé de dahá zar. Hás gorí de asé, añárar moksud óilde age añárar dhoilla bodilla decor mazé zin asé, híinore de asé Arkanor mazé loi za, Arkanor mazé táka, añárar decor mazé añára, añárar hókor mazé añára, añárar farar mazé añára táibolla sai. Hás gorí de asé, ze koume aij foijjonto nizor koumore, añárar mozlum koumore zulum gorar mazé asé, amfam bafe kotol gorar mazé asé, híine de asé mosjid, madrasa, hefzahana bani dile ki óibo? Híin de asé fura duniyar muúntu deháibolla buli aré, tarár uore de asé azab ókkol aibó de, saza ókkol aibó de, híinore de asé haçibólla buli aré goródde. Toi híyan onora fottí ekzone zano. Ar de asé aró Mog bagi ókkole elan gorédde, ziín Mog bagi ókkolor kobzar mazé zaga ókkol asé, híinor mazé bóle awam pablik ókkol, ziín farar mazé bocóbac gorédde manúic ókkol asé, híine de asé ham horos gorí faribó, zattún zendilla ham asé héndilla gorí faribó, honó hálotor mazé de asé tokolif no óibo, muckil no óibo, héen híyar hoitó sar. Onora dekó yar hoddin age de asé Mongduttún de asé duwa tinno bái, gorib gonda manúic, zal maitte giyé, doriyar mazé but maitte giyé, hítararé dóri, dóriyaré baliyaré rakí diyé, aij foijjonto hóbor uddá no fa. Toi hítara bóle añárar koumoré bóle hoódde elan gorédde hondilla, héen óile Mog bagir kobzar mazé zeçé zeçé asé, héçe héçe tuáñra zoilla bodilla zagar mazé bebca gorí faribá, zattún zendilla ham ókkol asé, zattún zendilla zorurot ókkol asé, héndilla fura gorí faribá, héen híyaré Mog bagi ókkole elan goijjé hoódde fúna zar. Te hás gorí de asé onora zano, yar houk din age de asé, añárar hodún mozlum báiyain ókkol dhoilla bodilla zagar mazé ham horos goríbolla giyé gereftar goijjé, aij foijjonto Mog bagi ókkole dóri félaiye de, musolman híinor hóbor uddá nai de dahá zar. Sín bekkún zúthabazi gorédde kiyólla héen óile, zettót mazé UN or hás nomainda ókkol lamiyaré dhoilla bodilla Mongdu Busidongor mazé de asé cek goríbolla UN or nomainda ókkol lamibólla cesta gorér, hás gorí de asé mosjid madrasa ókkol bani dibolla cesta gorér de, mani zulum no goré, añára ítarar kessú furai no di, nuksan no gorí. Militari edde Mogor lorai óiye, híinor mazé de asé kessú nuksan óiye de, híin de asé añára Mog bagir torfóttun bani dir héen híyaré, mani ki gorédde, Mog bagir torfóttun bani dedde héen híyaré, Te maincóre duniyare daháibolla, te baade UN or nomainda ókkol ziín zaibo híinore daháibolla buli aró dúkabazi ókkol gorér Mog bagiyine. Te hás gorí de asé cúdu honó musolmanore de asé solafira goittó faidé no, aijjar sáñte zetorilla koum ókkol asé Arkanor bútore, Mog bagir kobzar bútore, hétorilla koum ókkolore hoiyé de hondilla hén óile tuáñra azadi gorí aró firi gorí aró soli faribá, zeçé Mog bagir kobza asé héçe de asé tuáñra firi gorí aró azadi gorí soli faribá hén hoiyé. Zendilla niki añárar musolmanor guruf ókkol asé, ar dhoilla dhoilla parti ókkol asé, híine de asé kafer ókkolore honó halotor mazé forok no goré. Kiyólla hén hoilé tará Kuran loiyaré zeddúr fare eddúr Kuran ar hádisor mazé zendilla hoiyé héndilla manibálla cesta gorí. Kiyólla hén hoilé añárar Islamor mazé hoiyé de héndilla, añárar Islamor mazé honó kafer ókkolore forok gorí aró giya goijjó hén no hoó, bekkún ek soman. Kintu añárar musolmanore ítara alada gorí aró zulum gorí, alada gorí aró de asé añárar koumore kolma foijjé de híanolla buli aró añárar ki goré, parti parti gorí aró ítara añárar nitti fitti zulumor mazé raké. Mozlum musolmanor mujahid guruf ókkole de asé honó halotor mazé parti parti gorí aró de asé kafer ókkolore zulum no goré, no goré, incállah. Añárar koumor bútore ekkán hotá óilde, añárattún ettefak ówa, añára zodi ettefak ói faijjí de óile añárar Arkan añárar átor mazé aái zaiboi. Ar de asé fottíek zone zodi añára Allattú dua magi, ziín mujahid guruf ókkol Arkanor mazé añárar maa boinondolla ham gorér, din Islamore kaim goríbolla ham gorér, ítarare ze zindí fari bidecóttun modot goré de dahá zar. Ar dorote bole thiañ fucái ze zeddúr fari de asé fottíek gurufore, fottíek partire Allaye fottíek zonore demak di, sóiyi honna batel honna onora fottíek zone sini faro, onora mujahid ókkolore modot goríba buli, musaada goríba buli añára acá gorí. Añár hotá eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.